sini durai samrayo sini ata Renojit Deborma sini BJP Jati Murchani wa board president tongmani bo tini 13 family ni 44 voter toy tini sini thanchen mari bobagarani bodol tipramotha bodolo bo phainai sini chongmari o chongmari wo tei BJP hai party wo je dalal party wo thogai party wo botongli hanai sini thanchen party wo phaiga abon bagai chung sini bobagarani bodol chung tipramotha bono sini khabai khubai lamsugo belakei kaham muansumong atanini sini tipramotha no lamsugo gai angabun sanamusungo lokorokno takbo ang sanamusungo takbo jodi amo hai BJP ingthun nini CPM ingthun party wo sini tiprasar joi tori tonggai borok nang sanamusungo omo hai party wo tongai sini tiprasani bagai sung saisung khai alada khai kun dino khorang tisai maya sini tiprasani bagai sung alada khai khorang tisai nangkai abo angka anchulik dol nongna nango jesa anchulik dol phang ton ang chung tini khamkan saya je tini tipramothano phadine kintu tiprasani bagai ba tiprasani odhikar manan bagai gai ekdom khorang tisana nangkai anchulik dol regional party nongna nango national party wo tongoi kun dino phano sini dofani bagai tiprasani bagai kun dino alada khai khorang tisai meya abon bagai jin dara ni wan chungman belai kahmi bagai tini sung belai ke bono hamjaka sung ti bono lamsugo buskangni salo sung tini jottono palkhai mili woi sini je thanchan mari bubagrani je phainai 10 tariko sini andro sumario budi keplai khai sung sini bubagrano 9 halal ashram marino sung bono sokar dinai Bai nung sungmani bagoi tini ang bubagrano belai chajangmani bil mokoli mukti khalaiman dogoi arbore chini borong garang ari dara Rosbit Debormano bo tini samung tangman nugoi arbore ang bo BJP yakar ma phaika ang bo bubagra bai ekdom kaham kai samung tara nei besok family to bai phaika 13 family butar ke 44 nin mung khai ani bumung Renojit Deborma bo post to tongmane nasigang abo daito ang BJP ni bul president tongmani